itum election lenang pehai undi sita muni tum phana gyana bang picheklo ala so gyana bang ke yok katerik unidet po lagi apuar lo si aning lo si yok ta do et po lasi pini alama bang ke pini dak demonstration ke do iya bang ke ason ka prek kali la scheduled tribe certificate alama bang scheduled tribe certificate ilitum autonomous aprang ke chinghut United Mikir and North Kachar Hills autonomous district pusi amen ke do ching la ben kape do ching ta November ke thomarni 1951 November ke thom hala city a notification a tarik November ke thom hello November ke thom hello itu district non modern hood itu ma det ke chelong dun ching non modern hood aprang penta itu ma det do edlo aprang menta rechu tum dolo la pen hala ili tum rechu tum ke do pen joksi la pen hala ili tum nong jirong lekhe ta si aprandam lo pharo krener kebra plikebra thro aninkan nong jirong lekhe lake British officer phan pithi dun lot lo athema itum adet donangji pusi kar bi adet donangji pusi alangli aprang ke pu la kandulia na tupenda tik athema amen ta ka cuma amen pinak nong jirong pu nong pu ke rong pu lo jirong ba kiding pu rong kiding lekhe wa amen ba ke nong jirong nong jirong lekhe wa non ta nong jirong pu ha cuma dia tu rong du nong jirong alangli ti det kacerai apran ke damnang ke sita pu dwar bagori na tu alangli dwar bagori na tu ke do on hot alangli phan phasi ben api thike ha jorhat jail along la hello itum adet apran ben ta do la potsi itum 6 schedule long lo la ben 6 schedule long pu schedule tribe atom phan phalada paragraph 1 subparagraph 2 along schedule tribe pala alam thi adak do la matsi alama bangke la pulo non itum kachini na ya bangke jab le claim sita la autonomous district under 6 schedule along bangke schedule tribe certificate do vic nang po schedule tribe and schedule caste akaprek ketan kangjang dei lan ning donangji akaprek ketan kangjang schedule tribe and schedule caste ke schedule caste pulote lake caste lo labangke munit akhe ave dei schedule caste pulotang te munit akhe ave labangke konat pelomake lake bhagavad gita chapter 4 slok 13 bensi la schedule caste po bangke en caste bulage caste bane sreni a class pophan lake Sri Krishna siningji Arjun phan ke than ye pirthi ke munit angbong a sreni si do chot lapen a sreni ta plivet pu setala ta matha tumimi sreni pulo ki pudama bangke seta da chatur varna phusi pude chatur varna phusi pu chatur pu pli pulo varna pu ke lage color aki lok aki er po phan color pli do pu yo aki puda color pli anke color pli pulo te ko pia phaji color pli pu pulo muni da khai pu ge ingdeng pli do color puthak langsi munit class kapinchong athi mange matha da mi lo la color puke arring lagi arring color
skin color la bangke skin color salor color salor wrong manuhor salor wrong đây skin color itum areng ke lok nei la puyo lam bange areng ke lok nei la pen jersu lok li muchot la pen aku lok li tu muchot la pen aki ik puyo lam bange la si aki ik ato mange shudra pula la si non pichi hek pen pudam lote itum schedule tribe certificate si nangji itum areng akelok aki ik le li ka selam dam na ke lang dam nang ik ali akelok aki ik le lang dam rong pula te itum kar biang bong ta akelok aki ik do o tribe atong bong ta isiwet a tribe long ta akelok aki ik do tulang la padan ke la pulote itum a class kaprek po itum unity do tek teluan ke unity do tek teluan pon ke non itum schedule kas atum dei unity ave pik dei la tum he dei unity a sabta ave la schedule kas tum ke itum arjulong le dei schedule kas tum amethanga det ka chi riputa ave lo amethanga lam ka chi riputa ave lo amethang ko pini ka chi riputa ave lo Assam schedule kas association do ke do hala tum chingwai le te ko pusan ma ke chulong nangji la so lam si ja se met chingwai titi ante itum aprang Adil Khan deputy commissioner ki do hot la pen abinong la aprang ka ditum dak disi aphan lo pilo netum aphan caste certificate nang ke pi po bangge chokche netum phan tribe certificate sinang pinangji pula la sihala certificate along a subject ke tok tribe certificate pusinang pinangji pusini tungipu la si Adil Khan bang chini det lo alangli men chini det amat Adil Khan bang nang chikroi dun det lo alangli muslim apot nang chikroi dun det amat pulo ahok lo nang tum tribe certificate nang ipomat certificate a form ta lar phak lo athak tribe certificate pusido lo la nitum tribe certificate nang ji pu ke hangdam hot inut ADC bang do ADC bang ke chiamunit alangli ga ning nang jang dun det pik la sorni ko pia po lok kas ko ji pu pedet po wa ning nang ke chi du la sorni DC bang kroi kredet ala muslim ka lia bang ke ala bang ke aning ke chi lo pia po sin nang tum kas pu ji point tum te det lo pu jo dei hokalam lo dei lage neli long man lo ni do aning do yi ya te roton terang da do yo alam mangi apa coba gali la yo alam ne tum la anak klem lab lo la pen tribe certificate pusinang pedolo amad la Adil Khan dam thujui pen la ke chiam DC atum lo ako parlin thupak hala na ke issue ve ka bang hala bang Bengali amunit hala bang ta hala counter do matidi hala nitum caste tribe certificate nang ji pu ke popot hala ta aning ke jang je nang ke piklang dun dei la bang sorni kalima lang di aning ke jang je nang ke piklang dun chetan la sopot caste pen tribe po lam hedi lam yong galila itum ban batai sini sakuri ke doon hot inoda minister bang pulo inoda minister sorma alangli neli tum banang pulo nang tum ta sidul tribe jet belu nang tum ta pu ya de na pu amasin itu mang cikroi dun de lo kali sar sidul tribe ka akaprek lagi pu totally different nitum pudun ante non kopia patsila BJP sarkar itum pan sidul tribe sidul kasa certificate si enang ji pu na puwaret kopia podlo matakrang nang ni karbia tu manghu prong nang ni karbia tu karbiarat karbia yang yir karbia korting yir tu matakrang nang ni nake matakrang lati tu ngi ki virpo la pulati la si la salam chini etsi la pensikidul alam chini etsi netum paragraph 2 sa paragraph 7 pen rule silam nang ji pulode an ke halabang so rule silam nang ji pura netum kache song ke cheng hot inot marak lawyer do garo lawyer ta nang claim dun nang od dun lo alang nita amat non ke je plan pilo itum karbiang lo mangge rule ban da silam thu thede akam da claim thede amar ha
Garo Hills bang si bang akam claim tu atlu. Hala tumge High Court pen na order tawi bang order nang ni ameta ma claim dia hala tum bangke. Hala tum pulo chu February ciklo 17 February 2026 si alang litum notification pilu je scheduled tribe certificate nomination paper salong lapen jabalong ta lapen ja 7 nomination paper salong scheduled tribe certificate do vek nangji lapen nomination scrutiny hot la tribe ke the nei akagos ke lang nangji ke scheduled tribe certificate doma vema la helo ke the nei pura lang nangji budai da pu jong si avi bulata te lage akan dia masih cancel lo loge kam velu akaprek aru ke lang nam nangya kam velu scheduled tribe certificate hello doma vema la bang ja kam kiti la puyo Garo Hills Autonomous District Council atum ke claim la si alang itu me claim haidet lo bang ye claim haidet nang itu ma copy en hor ta me thek longji mang Garo Hills tu me ba claim haidet lo ama non talasi ilitum ta pulo ilitum karbiang long ta lake order kape pas nang ita kalilo lake High Court pen order ke nang ita kalilo non ilitum autonomous council kacirai krim ke tuliram rong hang alang li si notification teklang nanji non pusi ilitum pini that demonstration ke do abi nong bangela de lahelo itum demonstration ke do pini abangke ilitum UCC alam si penan ning yetulo zeta hala bangke akon ilitum UCC bangke lang tupe mela lang krang sita lang pemime sita nitum chini lo hala bangta la bangke itum along dak nang rori puge lam jong jong lo la bangke amen tuliram rong hang hala dak kaningji apoy chipipik ni kan krip hilo CM ni tum ke council autonomous council ni tum civil code ni tum do ni tum silamun pubodi ani ko pusi ke silamun ni lang ma alang li lo chini ni dia dapat lo hala UCC po along hala dak it extends to the whole of Assam puyo hala dak ketok do it extends to the whole of Assam boleh ti karbiang long talo ladak ta ajakong dulu pusi ada ipu dak ta ajakong dulu anke jong si ajakong dulu tante hala dak except 6 schedule area putokti ande 6 schedule alam ke parno damde la si non BJP tum ki pu bangke 6 schedule awe mulaya alam ga pele dam bangke awe 6 schedule la pen 6 schedule arlo 6 schedule awe ante nang tung ko pisi lo da su silam unjila pu alam bang laya la si non alang litum tuliram rong ha ki hai tung ka chini ne po si assembly long da ko ning ye dun thugaret le lo ki chok chi alam si la hello ne tu pu assembly long dunji te thek sera tum nangi aki chok chi alam ning ye dun ba man e hotur dum han rodon baret na pu ko kam lo ya di noni tu mo hotur sil hala tum sikidul da we pu kok le bangge anda itum phan konna sigi pon itum phan nang lang tha article 342 lo ilitum han nang pon sikidul long kali article 342 ke la ke schedule tribe pu ka declare la bangke schedule pen pik la hala bangke hala ke BO lam la ke ha plain district bethe schedule tribe a certificate ki PR ron hala bangke ilitum han ta hala pen sinang pilo hoglo seta ilitum bangke itu methanga det do po bang hala to manga det awe itu methanga det ke do bang si alam ke the do itu methanga det do koklote lang namel te itu schedule tribe da kam da we Sinilo itum schedule tribe da kam we to that itu methang yung si methanga det lapen si schedule ateng pen yung si jat ta claim et un pulotang te ko pia lo si akaprek nang gilang
la pula lam peli dam bangke mutesi hala outside si kidul ta ilitum kang claim do nang kokopot sakori ta hadak ta hang do nang kokopot la si itu mapan schedule tribe certificate ke article 342 pensi nang piluk la si tribal atum upon article 242 teng pensi tribal lopot hala dak ke UCC ke implement melu pul hala atum han ke implement melu itum da che krong nuk na po ahok lo netum 342 long si dolo netum si schedule ke akama melu pu punang po itum ta yo itum hanang pu piat lo si schedule pa pawedet lo bang except si schedule area pu top tedet lo bang lo lam ngai kaninge ka chitim da lele la mane do velon ke la support he no pick la la support bang he suli leu la anke kopulayo ke than po schedule tribe certificate alam anke non John Crack kitik lonte CM ke pulo 14 years lo ne CM ke man pugadi alangli 14 years lo CM ke man nasi wala ta kam video la ta kithanai pulo te ko nang tung ka ryu si apor si milupong si suji wate nitu mange thanangi pulo lo te aprangating anware lepu nang ke chat du nuni mang unde ma apor ke tu mujela amai ka bang si puting hakaya nei 14 years lo puladi 14 years lo pulo alangli pu 14 years lo sita alangli autonomous state ke wan thik det lo di wan thik det lo 14 years alangli CM je plang detta alangli autonomous state ke wan thik det lo la pen paragraph 2 pen paragraph 7 allota silam un edet lo la pen alangli periodic patalong lita itum tribe atom han pi un edet lo juning mengi pipita exona pata ke di la pe hala ke non ke invalid et lo hala hoi e periodic pata ta pi un edet lo la pe ali 14 years CM lo pugadi alang li PGR VGR along lita alang li eviction un edet lo la pen alang li CM lo 14 years pulagadi amad alang li hala corporate ato aphan Adani, Ambani, Ramdev, Hinduja, Greenco, la pen ke DS company atumapan longli ka pejor longli ka chihodai alangli khang dun un edet khang jang le 14 years CM lo alangli la pen 14 years CM lo alangli anke alangli ko piloma contract work hedi contract dag local tribes to mange pioneer le kalima kala la pen alangli hala ke pitang to panta prang ke long tan do manta hala to abil de chelong le det lo kalima kala 14 years lo alang li CM. La pen 14 years lo alang li CM. Ang non ke plan piloma alang li rong betike dam lo te teklong po 90% akarbi la pen inglong asoto magke split bamboo. Cek pudak dak po. La pen mud plaster. Ayam si pa bedolo. La pen ke ala Hemaklong at chamsi lapson si pedolo 14 years lo lang li CM hala ratatum so-called paghor puga chikrong hala paghor along chikibisya sang dalang li tuma bedet lo 14 years lo lang li CM lapen 14 years lo lang li CM la si alang li master kam da piune det lo lapen ke grade 4 pin ya kam da piune det lo lapen alang li non ke kama da piunya si munit tum apan papi duk kruk lo 14 years lo lang li CM la hello dini lo bonte 14 years alang li MLA assembly long si ninge dun kende di ni 14 years lo CM pugadi ande 14 years lo CM itu munit tum duk pikpak lo kalima kala ante lage ili putot kalida lo di lage hok alam lo la si jong si alang li amethang Cikorek on putante cepicok tun perde alang li jong si
Cipicok suun pulotang te. Ay des sumpik la sa karbar lang. Alang lijong si autonomous state wang un pulotang te. Paragraph 2 sa paragraph 7 pen alang li lota silamun pulotang te. Alang li scheme la pen project an la 6 schedule ateng pen. Alang li kam klemra local tribes atong pan. Alang li la pen indigenous people atong pan. Alang li pape plang tek pulotang te 14 years CM pot ilitum alang li pan anong peteji kato beta. Lasi, non ako lang dam tu sina. Hala, itum non ilitum pulo election day. Election non ang gilipo. Ande kopia loben lo election ke claim po. Ilitum case claim lo. Ilitum a case a number PIL number 15 2022. Alang litum kopi polo kapeder non ningkan pota kedam. Kopi polo alang litum kapeder 15/11 November 15 2023 arni impeachment of KAC a members tumhan order dolo. Lapen order dolo 13/5/24 arni fresh steps for service. Alang litum pan samon luta dam didet lo alang litum. Kaperi dam didet lo alang litum. 14 year reply wang nanggi busi alang litum lo ledet lo. Pidam de lo. Non-compliance, 8 weeks alang litum. Ciklo John ni alang litum haladak reply ta pipe det lo. La si adjourn det lo 23-26 ani adjourn det lo. Mo piwan ang ni sa. Ila sinam tanam ni det la. Lagi di. Election. Hello. Subjudice nangke. Kes ilitum election ke pedoji rupiah rule pe nona pe jopo. Atema ilitum pulo la bangso a rule ke avelu. Hala vardam fit tamela. La si non election ko pe rule pe no pe jopo. Subjudice lo no. Election ni nanggeli lo. Ante itum kopi pulo ka demand nang po. Ili non ka demand na ike lah hello. Je halabang so case papijut serag non. Itum application long memorandum long tok dun lo. High council atum non mat high court apan la so case pijut serag non pura alang litum punangi. Choning ridam nangi. Ili tum da choning ridam nangi itum mage poisa we la hello alam ke thia bangke. Poisa ka we der phasi kang ton kok lo. Dei la hello. Bangke non itum kisung ke lalu. Non election do serag non pula ili ki pugemi takali la puyo. Certificate SD certificate pilo te chok lo pula ili ki pume takali. Ili tum re-election phansi election ki pido re-election nang dia thike apranga election bang panchayat a lopen election pape dorong la pot. Non ta la tunge panchayat a lopen si pape do ya ning hangi la tumke. La pen EVM se aku wan fuleji. Ili tum pudun lo EVM ke wan tawan nang ni pusi tum pudun lo. La pen ke dak itum demand dun lo je mo election do chit sita. La high court order do that pen election do chit sita. Ballot papers penangi la pen ballot box ke wan ahut. Bas arlo itum agent party a candidate atum an agent bas arlo nang pidun long nangi pusi itum pudun lo. Lalu lapen ke aku pido lang UCC alam ge mo puet lo kuki ato ma problem itum memorandum pidam lo kuki ato ma problem mangke kuki ato ma pan Assam government si seat hini reserve pilo lapen Karbiang long ta kuki welfare development council ko seng det lo
lapen NC di Mahasauta Cookie Welfare Development Council pusing lo lapen hadakta sit hini hala dakta reserve lo ange non ke alamba kopilo ortho ke do bangke amining ke do bangke Assam government ke chief minister tame jat tame 6 schedule arlo ke aja kong away hala tum sit ka reserve ji aja kong away lapen autonomous welfare council ka ke sengji aja kong ta away sita alang linak ji pudun thor si claim det lo ili tuma CM tum protest det ili tuma CM MLA MP tum MSC tum ta protest det ko la tum che kroy dun det lo ke sik sidol ka kapi phuk akam che kroy dun det lo ke ante jong si la se la pen ako putulo la bangso a welfare council ke la ke a office ta Guwahati si doji alang litum office dak sik sidol arlo do uni atima lagi chief minister si kasalam apot ke illegal ke lake lapot dak do uni angela tum ha DC Guwahati si Papedoji. Guwahati Papedoji pulote Guwahati ke 6 schedule arlo kali. Outside 6 schedule. Ortho ke dama bangke la hello la bangso welfare council ke lake ponchayat abos tu lake. Ponchayat lake. Kopo ante itung karbiang long arlo ponchayat ke wan bor ilelo lata. Anke itung CMEM itung do clip. Itung protest itung ka protest nangi ke CM, EM, MLA, MP, MSC itu birudesi itu protest nangi. Ye latum labangso 6 schedule na pipuk akam papiklem long nang ni. Lapen ili tum memorandum hadak pilo. Jong si CM, EM atum. Jong si KASC lapen ke DHSC atum. Jong si kukia phantame jada khay phantame seat reserve ingtung lapen ke council silam pi ingtung pulotang te ke claim nangi ke alang litum si claim nangji da council si claim nangji Assam government lege claim nangji ka li la hello alam ka pit nangji ilitum ilitum kukia phan pinang ni pupe APSL tum pupe kukia phan pinang ni seat reserve pinang ni welfare council pinang ni po ilitum pupe kuki chot kali rengma ta dolang ke syam ta dolang ke anu ka kapre ka khay ta dolang ke halatum handa pita me itum apotia ve seta pm de 6 schedule arona teng pensi that autonomous council si selam nangji di chief minister lega selam nangji ka li lake chief minister selam rong lote lake 6 schedule naga pipuk dun lo la penke lake ponchayat ke wan bor iya kam lo lake yo la helu kukia to problem ba ke kukia tom pan bang hinya pan alidar pan ke ni jingki dam long lo seta alang li tum alidar hala hile ke ota tum alidar bang a chief commander lo ne pilone hala ke ili tum hanang jingki hai he hala tu bang ke nang jingki lo pulang te Assam government chingi det lo te la tum pan papi chiji alam bang ke amanang jingki hai he tum long seta non ili tum jingki dam bor inang ji athema ili tum hala tum han leke lang un ekali hala tumhan tum da rab dun ingtung welfare council pusipu darmane la po ana jer kiding la de himan la tulirang rang hangda 14 years lo hala kukiet dom han hangda klempi unedet lo la si kukiet tum demand nang kok lo welfare council nang jipu athema tuliram rong hangke 14 years lo sita alang le kukiet dom han hangda kimia kam klem unedet lo la hela alam ke la pochi la ke engine sodu nangi setahala pu ba mathanang po karbi Himanto Biswa Sarma bangke ki pu karlenda ma bangke kuki pen karbi pachilang un era pachipi nang po pansila ke claim le ha Manipur rason dakka pachipi tunang aprang da jipi lo pachipi tunang po kam lo la pen ke ha Dimah Sauta kuki pen Dimah Satum pachipi nang po kam si ke claim lo la bangke itum la ningye pik na lang ningye jete ili tombong chipi pu la chini nangi la solam la pen kukia lamang e council election rules ta ningi etlo autonomous state alam ta ningi etlo la potsi nilita pini ningi oedet po la UCC alama bangke la pulo kache hok ayaha tungge itum phanang rori itum phanang roet lo bangge
article 342 boleh te kang da ka ki ko karbiang long da dula bangi article 342 ke itum si 342 pen si itum da ST ke mani lu la pot la ke la karbiatum thang be ke hok tap la ke ilitum ludu nang nilu la akid lu kam rai se la tum ke claim lu la aning je si lam kang ton lu kardom